Ӕнӕниздзинадӕн тӕссаг цы хауӕццӕгтӕ сты, уыдон куыд ӕппаргӕ сты, уый бирӕ адӕм зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц. Зӕгъӕм, электрон тых фӕстауӕрцгӕнӕн цырӕгътӕ хуымӕтӕджы ӕппарӕн нӕй. Цӕгат Ирыстоны ис ӕрмӕстдӕр иу куыстуат, фыццаг ӕмӕ дыккаг къласы тӕссагдзинады хауӕццӕгтыл куыд ӕмбӕлы, афтӕ чи бакусы, ахӕм. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ радон балц акодтой куыстуатмӕ ӕмӕ сбӕрӕг кодтой сӕ куысты фӕтк. Экодом ӕрвылаз утилизаци кӕны джынасуйӕ конд цалдӕр мин лампӕйы. Куыстуаты хицау Дмитрий Чекусов нын ӕвдисы, куыст цы хуызы цӕуы, уый. Цалдӕр арӕхстджын змӕлды ӕмӕ электрон тых бирӕ чи нӕ хардз кӕны, ахӕм лампӕтӕ дихгонд ӕрцӕуынц компоненттыл. Уыдоныл та фӕстӕдӕр ногӕй бакусдзысты. Загруженность нашего производства Нӕ предприяти цас амоны, уымӕн кусӕм ӕрмӕстдӕр йӕ 10%. Уымӕн ӕмӕ кусӕм ӕрмӕстдӕр организацитимӕ ӕмӕ стыр куыстуӕттимӕ. Ацы цырӕгътӕ домӕнтӕм гӕсгӕ утилизацигонд куы нӕ рцӕуой ӕмӕ сӕ састӕй брондонмӕ куы аппарай, уӕлдайдӕр та хӕдзармӕ хӕстӕг, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕймаджы ӕнӕниздзинадӕн сты тӕссаг. Куыстуат йӕ характеристикӕмӕ гӕсгӕ у цымыдисаг, нымад у нӕ республикӕйы ӕмбал кӕмӕн нӕй, ахӕмыл. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ сбӕлвырд кодтой, экодомы куыст куыд цӕуы, уый, ӕмӕ ӕрцыдысты хатдзӕгмӕ, нырыккон домӕнтӕн дзуапп дӕтты. Фӕлӕ хауӕццӕгтӕ куыд ӕмбырдгонд цӕуынц, уымӕй бынтон разыйӕ нӕ баззадысты. Цалынмӕ ардӕм ӕрбахауы, уӕдмӕ та бирӕ фарстатӕ. Кӕм сӕ ӕмбырд кӕной, куыд сӕ ласой ардӕм, ӕмӕ йом хъуамӕ администрацитӕ, хъӕуты дӕр, горӕтты дӕр хъуамӕ бакусой иуыл, цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕмбырдгонд цӕуой, цӕмӕй сӕ ласой мӕнӕрдӕм, ӕмӕ ам цы кусынц, ууыл та, уымӕ та нӕ зӕрдӕ нал ӕхсайы, нӕхӕдӕг ӕй федтам, куыд кусынц, уый. Уӕрӕсейы президенты майы уынаффӕтӕм гӕсгӕ фыццаг ӕмӕ дыккаг къласы тӕссагдзинады хауӕццӕгтыл хъӕуы ӕмбӕлгӕ хуызы бакусын. Цӕгат Ирыстоны электрон тых фӕстауӕрцгӕнӕн цырӕгъты куыст ӕртӕккӕ у нывылгонд, фӕлӕ сӕ хауӕццӕгты ӕмбырдгӕнӕн куыст кӕд срӕвдз уыдзӕн, уый бӕрӕг нӕу. Гогаты Марат, Брытъиаты Феликс, Джиоты Николас, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.